Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги эппит биллэрбит оонньуубутугар үгүс элбэх хоруйдар киирбиттэр. Ол эрэн саамай бастакынан сөптөөх хоруйу биир ыытааччыбыт ыыппыт. Ол курдук кини бүтэһик телефонун бүтэһик нүөмэрэ 71 5 2. Кини бүгүҥҥү таайтарбыт тылбыт сырдатар диэн. Онон эйигин эҕэрдэлиибит, биһиги эрийэн тиийэн кэлиэхпит биэрии кэннэ. Онтон биэриибитин салҕыыбыт ол курдук түөрт оҕолоох Валентина, Илья Короткихтар, икки улахан кыргыттара Оля уонна Камилла бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарын сайыннараллар. Ол туһунан сюжеты көрүөҕүн. Аан дойду үрдүнэн билиҥҥи оҕолорго слайм лизун диэн илиини эрчийэр убаҕас эттиктэр дэлэйдилэр. Дьэ, оҕолор манан оонньоон илиилэрин моторикатын сайыннараллар эбит. Оля Камила Короткихтар сөбүлүүр дьарыктарын аныгы олох сиэринэн социальнай ситим нөҥүө тарҕатан, хайыы-үйэ бэйэлэрин саастыылаахтарыгар маастар-кылаастары ыыталлар. Ол курдук Камила слайм оҥоруутунан, Оля уруһуйунан үлүһүйэллэр. Камила Лизуну кыра эрдэҕиттэн интернет нөҥүө көрөн олус интириэһиргээбит. Америка, Россия маастардарын үлэлэрин кэтээн, Лизун хайдах оҥоһулларын хастаабын хасыһан үөрэтэн баран, бэйэтэ холонон боруобалаан оҥорон барбыт. Оччолорго кини аҕыс эрэ хастаах этэ. Инстаграмҥа иэннэһэ элбэх маннык видеону көрбүтүм. Ол иһин эмиэ ону хайыахпын эбитин токуйдаабытым. На ютубка киирэммин слайм как сделать диир этим. Хайдах маннык оҥоруохтарын сөбүй, клей уонна тетрабрат натрия ону хайдах буолуоҕун сөбүй диэбитим. Онтон кырдьык балтыбар кэлэн бараммын ютубу көрбүппүт. Онно клей луч диэн элбэх баайы оҕон гынартаһы. Онно биһи биһи эмиэ онно сатыыбыт ээ диэммин аптекаҕа барбыппыт, онтон айсбергка барбыппыт. Ол онно луч ылбыппыт, Уонна просто тетраборат натрия кытта буккуйан кэбиспиппит. Онтон мин маамабар этэбин үчүгэй баҕайы туох үлэстэн аҕаллаахпыт диэн. Кини эмиэ үчүгэй баҕайы дии диэбитэ. Камила бэйэтэ бу оҥорор лизунун хастаабын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир научнай куруһуокка дириҥник үөрэтэр. Кини инникитин килиэй састаабын үөрэтэн, бэйэтэ килиэй оҥорон таһаарыан баҕарар эбит. Камила өрөбүлүгэр оҕолорго анаан төлөбүрдээх маастар-кылаастары ыытар уонна бэйэтэ дьиэтигэр оҥорбут слаймнарын кыра сыанаҕа атыылаан, матырыйаалын атыылаһарыгар эбии дохуот киллэринэр. Оннооҕор кыратык мунньунан баҕа санаабын билисибиэт ылыммытым диэн кэпсиир. Бастаан аккаунум личный этэ. Онтон хатыра слайм үчүгэй баҕайы эбит диэн эмиэ слаймнары тыытар буолбутум. Видео на хадары көрүҥүтүү миэхэ маннык баар индия курдук кыратык хайыыр этим хвасталась диэн курдук бары лайк бөҕө туруордулар оскуолаларынан барабыт билин даҕаны Отуччака иһин тугу оҕону иһин үөрдээччикпит. Үчүгэй баайытык астыналлар. Оля кыра сааһыттан уруһуйдуурун олус сөбүлүүр соторутааҕыта эмиэ интернет ситимин нөҥүө тааска уруһуйу уонна эскиһи точканан уруһуйдууру үөрэппит. Уонна бу күннэргэ бастакы маастар-кылааһын ыытта. Онон дьэ оҕолор, билиҥҥи кэмҥэ социальнай ситим күүһэ улахана манна көстөр. Бастаан витражник, например, Бастаан контурдуохха наада, онтон ол контурун кууруоҕун наада, онтон кырааскатын кутуохха наада. Уонна онтука эмиэ куруттаах. Ол иһин биир чаас иһин курдук буолар буолуо. Дьэ бу курдук Короткихтар дьиэ кэргэн кыргыттара иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык уонна ситиһиилээхтик атаараллар. Аныгы кэм оҕолоро олус сэргэхтэр, олоҕу көрүүлэрэ киэҥ былааннара улахан. Кинилэргэ суоллара аһылла, ситиһиилэрэ кэлэ турарыгар баҕарыаҕын. Аня Васильева, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. 15 үтүө дьыала акция чэрчитинэн, иитинэн биһиги биир идэлээхтэрбит Саха Республикатын көрбөттөр анал библиотекаларыгар тиийэннэр аудиокниганы ааҕан иһитиннэрдилэр. 15 үтүө дьыала акция иитинэн республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларыгар Саҥа күн Новый день биэрии ыытааччылара Екатерина Винокурова уонна Алексей Лукин «Вдохновение полета небесный» диэн аудиокнигэ аахтылар. Бу кинигэ оҕолор, ыччаттар айымньыларын хомурунньуга буолар, икки тылынан тахсыбыт. Манна интэриэһинэй кэпсээннэр уонна хомоҕой хоһооннор киирбиттэр. Ыытааччылар библиотека анал студиятыгар уһулуннулар. Бу хомуурунньук буоллаҕына биһиги бэйэбит испитинэн целевой программа ылыммыппыт. Бэбит 4 сыл устата барыахта 2018-тан 2022 сылга диэри ананар. Ол онно бу бастакы сборникпыт тахсыбыта. Бу мантыкайбыт иһигэр буоллаҕына бу республика араас муннуктарыттан 11 эдэр ыччат кыттыыны ылылар. Ону бастакы оттон биһи үрдээн үөрэппит, оҕолор үрдээн бэйэлэрэ өйөөннөр, бэйэлэрин дьэ талааннарын астара аһан диэбит курдук улахан эйгэҕэ биллэннэр тахса эрэллэр. Онтон быйыл 2019 сылга библиотека үлэһиттэрэ ыччат айымньытынан эбии хомуруунньук таһарар былааннаахтар. Республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекалара Дьокуускай куорат Ленин уулуссатын бииһин ахсыс нүөмэрдээх дьиэтигэр баар. Күн киһим истиҥник мичээрдии, улааппыт оҕотун көрсүөҕэ, сүгэһэр санаабын сүөрэрдии, мин оҕом кэллэ диэн этиэҕэ. Бу курдук ыытааччылар Екатериналаах Алексей үтүө дьыала оҥорон, мөлтөхтүк көрөр дьону кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, сүргэлэрин көтөҕөн кэллилэр. Бүтүү сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Чочу нэһилиэгин чулуу дьоннорун туһунан кэпсии-ипсии Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Святослав Павлович Григорьев уонна Чочу нэһилиэгин дьаһалтатын сүрүн специалиһэ Михаил Иванович Максимов үтүө сарсыарданан. Святослав Павлович үтө кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха биһи билэрбитинэн Бүлүү улууһугар ити Чочу нэһилиэгэр өр сылларга үлэлээн-хамнаан ааспытын. Бу туһунан кэпсээри баҕалас. Өтө сарсыарданан күндү телевизор көрөөччүлэр. Оттон бу иккис дойдум буолбут Чочум дьонун сэргэтин олохторугар дьэ биир саамай үөрүүлээх түгэннэринэн уһа ыллара турар кулууптарын саҥа дьиэтинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин манна сүүрбэччэ сыл ырыа, музыка, физкультура чудотунан саҕалаан оскуола дириэктэринэн үлэлээбитим. Ол гынан бу кулуупка хамнаһылах баяны иһэтим. Икки кулууп диэтигэр мин баяным тыаһа хаалбыта. Онтон бу үһүс кулууп диэтигэр эмиэ баянмынан оҕолорбун кытта концерт тэрийэ бу бараары олоробун. Онно чочум дьонугар улахан махтанабын. Бу чочу улахан төрүт талааннаах дьоннордоох дойду. Ол курдук бу 19 сүрбэһис үйэлэр ыпсыыларыгар Бүлүүгэ икки биллэр олоҥхоһут ырыа дыгыйар уонна бу Мэҥкэр Сэмэн диэн баалларын бэлиэтиилэр учуонайдар. Ол Мэҥкэр Сэмэн диэн дьэ бу төрүт чочу киһитэ. Уонна бу диктете диэн бу талаан төрүт идэ утумнуур сирэ бу. Бу Мэҥкэр Сэмэн уола Хабырыы Хеменевич Мэҥкээрэптэн ааттаах оһуохайдыт. Сиэнэ Сэмэн Мэҥкээрэп алгысчыт оһуохайдыт. Оттон хос сиэнэ Хабырыыл Мэҥкээрэп диэн саха академическай театрын артыыһа, киинэ артыыһа. Дьиҥинэн кини оһуохай олоҥхо өттүнэн хаҕалаабыт киһи. Онон мин эрэнэбин кини ханна эрэ бу төрүт дьарык оһуктан баҕар олоҥхо буолан туран кэлиэҕэ диэн. Аны бу дэриэбинэҕэ кулууп директорын үлэлээбит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Николаевич Иванов олорор норуот ырыаһыта, Зверев үөрэнээччитэ. Бу киһибит уолун Дьулустаан уолуттан биллэр мелодист баар этэ. Ол уола аны Кит Жабыт бу бүтүн саха искусствотын Россияҕа аан дойдуга таһаарар суолга үктэннэ. Аны бу дьээбэтэ диэн бу регги диэни хадда биһиги бу ырыа-тойук бу көр-күлүү курдук хандыыбыт, дигинэ мантыйбыт олох Ямайкаттан төрүттээх туох эбит жанр эбит ЮНЕСКО тугар киирбит. Онон бу саҥа кулууп бу чочуларга өссө даҕаны саҥа талааннары арыйалларыгар бу Саха Республикатын культуратын сайыннарыыга өссө саҥа чаҕылхай страница арыйыахтар диэммин эрэнэбин. Михаил Иванович, дьэ бу Чочу нэһилиэгэр туох үлэ ыытылла турар дьэ улахан тэрээһиннэргэ? Билэрби курдук бу Чочу нэһилиэгэ киэҥ историялаах, биллиилээх дьоннордоох, саамай киэн туттар дьоннорбут биһиэхэ оттон республикаҕа биллэр государственнай уонна политическай деятель Гаврил Иосифович Чиряев буолар, народнай поэт Иван Михайлович Гоголев-Кындыл кинилэр бу кэлэр 2020 сылга юбилейдаах күннэригэр тэрээһиннэр араас тэрээһиннэр буолаллара күүтүллэр. Ол курдук оттон бу ол тэрээһиннэр чэрчилэринэн быйылгы сылтан бу чуолаан Иван Михайлович Гоголев-Кындыл төрөөбүт төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ тэрээһиннэр бу саҕаланнылар бу бу сылтан диэн бэлиэтиэххэ наада. Үүнэр сылга чоно үбүлүөй чэрчитинэн элбэх тэрээһин ытыллар. Тэрээһиннэр буолаллар. Оннуттан ити этин аһардыгытчы саҥа кулууп, саҥа култуура киинэ эһиги нэһилиэктэр арыллар. Саҥа кулууп дьиэтэ бу олунньу. 21, 22, 23 күннэригэр арыллара бэлиэтэнэр. Ол курдук бу түгэнинэн туһанан оттон биир дойдулаахтарбытын онтон төрүттээх, чочуттан төрүттээх дьоннорбутун ыҥырыа этибит, кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ диэн. Уонна онту кулуппу кырдьык номнуо онус сылыгар барда. Кулуба оҕолорбут. Кулуба оҕолорбуппут. Быйыл онон үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу олунньу ыйга арыллыыта буолуохтаах. Онтон бу Чочу нэһилиэгэ икки өссө поселениялаах. Икки селениеттэн турар. Кыадаҥда уонна Сыдыбыл. Төһө элбэх киһи олороруй? О сэй нэһилиэк үрдүнэн тыһыынчаттан тахха олохтоох олорор дьон бар. Онтон ону тэҥэ оттон социальнай тэрилтэлэрбитинэн буолаллар биһиэхэ икки культура сынньалаҥ кииннэрэ буолаллар, музейдар буолаллар. Бу музейдарбыт кырдьык Гаврил Чиряев аатынан музей Кыаданда сэлиэнньэтигэр баар. Иван Михайлович Гоголев Кындыл музейа Сыдыбылга бар. Үлэлии хамныы тураллар бүгүҥҥү күҥҥэ дылы. Чочу дьоно бу улахан охсууну быттарын бары билэҕит. Онтон билигин бу уон сыл тухары кулууһу оҕолор оннор эмиэ улахан түмсүүтэ суох курдук олорон кэллилэр. Онон бу хаҥа культура дьиэтин арыллыыта кинилэргэ бу дьэ түмсэллэригэр бу улахан охсууну тулуйаннар онтон тахсан билигин бу сайдыы хуолугар күүскэ тэтимнээхтик киирэллэригэр олох улахан тирэх буолла диэммин мин олох улаханнык эрэнэбин. Кырдьык оттон бу сылларга чочу чулуу дьонун ааттатар, үйэтитэр сыаллаах үгүс элбэх тэрээһиннэр буолаллар эбит. Оннуттан эмиэ кэлэр үүнэр биэриилэргэ көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. Күндү көрөөччүлэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит манан саҥа күн биэрии бүгүҥҥү сырдык сэрэлтээҥи биэриитэ түмүктэнэр. Биһиги кытары бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр оонньуубутугар үгүс элбэх көрөөччү кыттыспыт, онон барыгытыгар махтал буолуохтун. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ дылы.